Hello guys, hari kaham jotono no haine helam sogani katal vlog o khakhai na jotono kaham tong na hane amo kaham tongo ke pheni jang bagi khorang kaham kai khna yan bagi ang boy sobar khlai mari kha kai apur kok sama bai kisa buku khapia pa nang thangmano ta hinkai Sunday o buskang Sunday o hinkai TET exam 27 tarik ta hinkai kuno phano pori jaiga thaisa pano hinkai rili hane sang to pura khawan sukjak absan bsari dide hane ri kabudi hinchau hinkai hane ri kabu maro bayam sakang nani kok diba thaisa pan pori yawi hinkai abasi sawa no kapal tongha hinkai hane amte ke ring marong baksang thangoni 9-10 hazaro masarok amte hai ang bong na ganta sa kapal hamya bule kapal kaham kai bokle no kusugo kai tonghamu boinselai kotor ngai borok kotor ngai hinkai to phano bo ate hini sai tongo hinkai bariu na hane yang bo khawan suka hinkai hanya bo sama hai kai nari kai phaise nai te je sate hinkai amo to engya to hanya saiman tongo amo 100% no engya mane buyam saka pori tongoi se engya hinkai yang kuno pori yawi ri maro khanya rikma bai engnan kok diba hinkai to phano hanya ri sinai je engmaning situta engkai bangkhang liya kha bangliya engya to engya no saiman tongo amo nani digi to thang yang nani digi to kom no hinkai Garia ni jotono no ani khani hamjang mani te khulumani ya pharo happy Garia jotono no hinkai tobo kisa pori nai tongha ang mane thaisa thuisu pano je nai mani bising rogo da thaisa thuisu kalaina honai nai hinkai amte hinai kisa porna nai to mane te Garia bo hinkai ba bising hinkai muiturok to narak maya je rai khonai ganang tabu mane bwsai ganang om hai songsar khawine pori ui je mannani amo ang hai borok hinkai maya ta angkai bui hinkai to manphano mano hinkai sarigo hinkai ekdom tam hinai wati wa suka pura bang suka wati nokbar phaimani kothor bamsung no kolai suka kothor sera kokak se bujile sara phaju hamsaka kothor kalai kha no bising rok se hap tong bai si ongkai nokbar phaimani takai nokbar phaisuka tai bidu khlai malia nogo se ma hapsi nai horka hamjo to no khana phungai norok bai tekse malai phinai phungka hamjo to no mukhum se per tongo kha ni nogo kulogo mukhum haplogo skang man ma se tai ko ekta tongko sabi fridge o daja khaipa no tekse peri si tong soka bufang ni ekdom moto mung tongo hinkai amno no kholoi tong hata ang tini hinkai sanani hanai nai muyarok ba hinkai to tebo khapi o he da moto mung tongo mukhum no to hamse borok gerinyo hinmano joto borok na hamjago hinkai nijini nokganan hinkai tebo ojon khai bukhari hinkai norom bo amte khela kholchai mano bajan paimaro hinkai kuar koto kotam hinkai rago hinkai kiyok dorop hinkai ekdom bufangni pano norom mung tongo ta ko jaga rogo bo kwbangma per tongkha hinkai amono no tini khai chanani hinai tongo ta ani mo video kangu sukango kisai narang mani no sang o jaga add khlai ri se odo hinkai amon bagai nakarsano mo hinkai miyani nokbar wati phaiyi nai je wati wamani amoni tini phungai phunu katang norok nai hinai ti ancha khumra ansuk kaham mani bosok kaisa pan kari kha joton kothor bai belai pawi boron mani boro soka kun line che kari ke ekdom asakai nobor phaikya koi pholok joton bai hi bthai rok karaija ani stol podorok asa naitho ko bar tongmani joton baije koi phol nai di belai chi kaisa pan kari kha joton bobrai kalang thangbai kya dara songne aro rogo hinkai to pura maikania nukung khugui jotono maiki sipu hamsakai nobor phaiki naidi bera rok baijak mukhum Krishna chura da tamjani hino ekdom asakai bar mani bubar bangmani amo haw gerok ri kalang thangkani hedi jotono khedar kalang bakha manei kuno phan kari kya ulta palta ekdom amsak marang kha taklai Garia wati bai yakobai wati sek Garia ma khaile kya thaisuk satungni jora engai ekdom karai mani joton jori thama kapse takha wati engai nai joton thaija pano kari kha joton buparai kalang thangbai ka harja sai asa koto an mo munpur kai tor sugo ekdom kai Garia ni awan khalaise nai ko wati to tai tam sasi nai phaina jara ba phaina nyang kai takai awan baksa laise nai ta Garia ni mo hinkai yongkoto songni nok chingje kuno bosor jora hangrai ro Garia ro hinkai bong no ko mamang thangchai uta bal khaiyi mongka baini bwsajak song beraina phailayo buri naithok ka asuk laijak kanai bi bahanok hinkai bo okora borok tai kari kham ani bukra songmo kari kha hinkai ba yongkoto masa tongjak kho bura borok hinkai armang thangchalayo ta jotono pal khaiyi baglaiye hinkai Garia ni amon jale bekhe tabo hinkai sarik ni kiton khalai mane tam hinai Garia birlayu okra rok
morokni bising tei kamtama khana hora kai teha cherai rokni dol Garia birlayu phu abdi hinai ekdom kham sadini hai. Garia birnai rok salai tolai kha hingkai chini to tamo hinai Garia si am sol matai ko tor hima hai chini tipra sarokni chini culture ekdom mane omo hai rok ungnani bo nango khlainani bo nango hingkai se tongthoka hai diba bosor jara rok nilar hingkai to khapia amtui rok bo tongna nango msanai rok hingkai je msango agi rok to bwswk msalai tabuk to aswk nangnai janai bo kwrwi kha omo hai khaina bo kwrwi kha dine din komol na sinai tongo hima hai si buini no mamangse swrungoi buini no kai khailaio sing chini ni jini no kai pokna naim hang tong hai da hingkai omo hai rok tong hingkai belai no tongthoto naithoto hima hai ni jini Garia no tui amswka mane palailai tongo hingkai kaham kogia diba hingkai belai no enjoy khlailai borok mwsalaijak tongthokjai koan bwsai bo tui sarai tongkha borok no hingkai tei tamoni to sanai norok no tini bagui ani video swk nong sinai kwtal video tubui ang phai tongo norokni bagui hingkai je ani channel o nai subscribe khairo please subscribe khlai ridi hingkai like comment share khlainani to tapok di hingkai seletui phano kisa kosto khlai sinai subscribe khlai ridi ta hingkai like khlainai rok tapok di hingkai tini video snong sinai happy Garia jotono no Garia ni hambai tei chibai yapharo jotono no khulumma yapharo.